Liburan akhir tahun akan segera tiba, namun belakangan ini banyak masyarakat yang terserang flu maupun batuk. Setiap tahun, 5-20% orang dewasa terkena flu dan rata-rata terjadi saat musim dingin. Tentu hal ini akan mengganggu liburan Anda. Nah, agar rencana liburan tidak berantakan, ketahui cara cegah terserang flu dan batuk saat liburan. Yang pertama, jaga kebersihan selama perjalanan. Hal terpenting saat melakukan perjalanan adalah menjaga kebersihan. Seperti halnya akan makan, Anda harus mencuci tangan terlebih dahulu. Selain itu, jangan lupa untuk selalu membawa tisu basah dan bersihkan permukaan benda yang akan Anda sentuh. Tidak hanya itu, Anda juga harus jaga jarak dari orang-orang yang terlihat sakit, seperti batuk maupun bersin. Sebab jika Anda melakukan perjalanan dengan menggunakan transportasi umum, akan bertemu banyak orang. Yang kedua, jaga pola makan. Selanjutnya, jaga sistem imun dengan mengkonsumsi makanan yang kaya akan vitamin dan mineral. Misalnya buah dan juga sayur. Anda juga disarankan untuk mengkonsumsi makanan tinggi akan lemak omega 3 untuk menangkal peradangan yang mempengaruhi organ internal tubuh. Hal ini bertujuan agar Anda tidak mudah terserang penyakit termasuk flu maupun batuk. Dengan begitu, rencana liburan Anda bisa berjalan dengan baik. Yang ketiga, hindari stres. Sistem imun tubuh akan melemah apabila Anda mengalami stres. Jika hal ini terjadi, Anda akan lebih rentan terkena infeksi virus, termasuk batuk dan juga flu. Cari cara untuk menghindari atau meredakan stres dengan kegiatan yang bisa bikin Anda senang. Yang keempat, istirahat cukup. Kurang tidur akan membuat tubuh Anda lelah dan mudah stres. Tidak hanya itu, orang yang tidak cukup tidur juga lebih berisiko terserang penyakit. Dari hasil penelitian, tubuh berfungsi secara optimal apabila manusia secara konsisten tidur selama 7-9 jam. Jadi, dengan tidur yang cukup dapat membuat Anda tetap sehat, sehingga saat Anda liburan, badan dalam kondisi fit. Begitu juga ketika liburan, upayakan tubuh Anda mendapat istirahat yang cukup agar bugar keesokan harinya. Yang kelima, tetap aktif. Agar terhindar dari sakit, Anda harus tetap aktif. Anda bisa melakukan olahraga maupun melakukan aktivitas fisik yang cukup. Namun jangan olahraga berlebihan sebab dapat menurunkan respon kekebalan tubuh. Meskipun sudah melakukan beberapa tips di atas, namun Anda juga harus membawa vitamin dan obat-obatan yang dibutuhkan selama liburan. Terima kasih telah mengikuti episode Herbal Tipikal ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk mendapatkan informasi terupdate lainnya.